Pamirsa, Kabupaten Gianyar madué sawatara satak genah wisata sané kakelola olih pemerintah Kabupaten Gianyar wiadin swasta. Kantos mangkin sampun wénten langkungan ring 50 genah wisata sané kaverifikasi. Kadis Pariwisata Kabupaten Gianyar, Anak Agung Gede Putrawan maosang, sané kaverifikasi olih Dinas Pariwisata Provinsi Bali luiré hotél bintang 3, 4, 5 miwah wisata tirta taler jasa transportasi minakadi biro perjalanan miwah agen perjalanan. Sané kaverifikasi olih Dinas Pariwisata Kabupaten Gianyar luiré hotél bintang 1, bintang 2, miwah melati rumasuk homestay, taler daya tarik wisata miwah atraksi wisata. Sané patut kasiagayang pengelola hotél salami verifikasi minakadi termogan, wastafel, hand sanitizer miwah masker. Satios punika genah malinggih patut kadagingin tanda silang pinaka cihna nénten dados malinggih ring genah sané matanda, mangda prasida jaga jarak. Majeng para pengunjung patut ngamargiang protokol kesehatan, yéning suhu tubuh langkungan ring 37 derajat Celcius, nénten kadadosang ngranjing tur patut ngamargiang isolasi mandiri. Objek wisata sané kakelola Pemkab Gianyar sané sampun kamungkah minakadi objek wisata Tirta Empul, Goa Gajah, Gunung Kawi miwah Sebatu. Denpos nguningayang.